Hello, nabonun, nilhah pha. Jan hin dunga chun video kasem. Tua natna jouse sudam thei kati pa. Crystal shell lou kiti hi phytoscience ten ahin semdoh ahin. Phytoscience a kona hiche lou hi hung kisemdoh ahin. Hiche hi mi tamtah in gel leu chun, nangin nangma phatchomna ding ahilou le nangma sum muna ding nati diu hin na. Chuchu ahipoi, ken mi jouse hen tin, mi jousen hiche lou hi ne hen lang dampina nei hen kati ajeh chu mi tampi in doctor ho mun len len aga jot uva, ahile phatchomna neilou. Hiche jeh a chu hiche video hi kahin sem ahi na. Hiche video hi ken keima profit dinga hung kabol ahipon ajeh chu, hiche video hi nahon jong heuvin lang, hiche crystal shell lou hi kilah leu chun nahon jong nadampi uva, hospital len tahtah naga jot uva, mun gamla tahtah najot uva, hiche crystal shell lou hi naneh uva le, course lingset a naneh diu ngai ahin na, course lingset, course khat hi packet li ahin, packet li hi dangka 10,000, 12,000 man ahin na, hiche nakichoh uva, course lingset a naneh uva le, itobang natna pi hihen lang, cancer hihen lang, ahilou le diabetes hihen lang, ahilou le tikang, amai a tikang vei hihen lang, ahilou le song vei hihen lang, ajat jat hi hiche lou neh a kona mihem tampi in damna amu ahi na, hijeh chun ipi le hiche laiya kolpa hung hi ana ve u tiuvin ama video hung hiche lou aneh a kona ama damna ahin mu ahin, hijeh chun ama video hi ga ve u tiuvin hiche tel kahin sei be diu. Ipi le video hi ana ve u tiuvin, video i vet chai teng le, hiche laiya adampi dan ho neokhat kahin sei kit diu. Eihon le video hi ana ve u tau te, guys. ने मेरे को बोला, ऐसा फाइटोसाइंस एक प्रोडक्ट आ चुका है। सर, बीच में, देवा सर से आप कैसे बात हुआ था, देवा सर से? देवा सर मेरे को ऑलमोस्ट 30 इयर्स का मेरे को मालूम है देवा सर से। हाँ, हाँ। देवा सर का पहला के कंपनी अजंता हेल्थ केयर करके, हाँ, हाँ। उसके साथ मैं था। हाँ। We were doing together. I was in charge of Kerala operations for Ajanta Healthcare. ऐसा है फ्रेंडशिप है। एंड उसके फ्रेंडशिप के बारे में उसका बताया, मेरे को हेल्थ केयर पर थोड़ा नॉलेज है, इसलिए क्या हुआ, फाइटोसाइंस में प्रोडक्ट आ चुका है। उसके साथ, उसके क्या करने का है। And we met, and वो प्रोडक्ट मेरे को दिखा दिया, भाई, उसको प्रोडक्ट को स्टडी किया। मेरे को इंग्रेडिएंट्स बहुत अच्छा लगा। मैं बोला, एक काम करो, मैं खुद यूज करके स्टार्ट करता हूँ, एंड मैं दो तीन आदमी को देख के हम फाइनलाइज करके हम आगे चलेंगे। अकेले आपने डिसीजन ले लिया? एंड देवा सर बोला, आप ओके बोल दिया तो हम आगे जाएंगे, नहीं तो नहीं। हाँ। Then I use the product, and product use करने के टाइम में, वो टाइम अभी क्रिस्टल चल रही है, हाँ। वो time double crystal चल रही है। Okay. Red packet है ना, उसमें, हाँ। इसका अंदर रेड पैकेट था ना, वो पैकेट है। इसके अंदर वो रेड पैकेट है ना, वो पैकेट है। Long one. Long, long, तो, वो ngang baje, ngang baje. यार। शुरू कर दिया। 1 मंथ के आसपास हो गया, मेरे को थोड़ा थोड़ा चेंज फील हो गया। देवा सर ने बोला, मैं बोला, दूसरा दो तीन आदमी को भी ये प्रोडक्ट भेज दिया, डॉक्टर्स को, मेरा फ्रेंड्स को, वो भी ट्राई करके बोला अच्छा है। Then we started, I started regularly taking it. Then क्या हुआ कि within 6 months, I was able to see a drastic change in it. Okay. Then I started continuing it. Over the period of 1 year, I was completely all right. This is the product which we were initially using. This is double strength. तो आपने इसको एक दिन पे कितना कितना लिया? Minimum I will take two packets. Sometime I will take four packets. Okay. Thank you, Paul Singh san. कि हमारा एक स्नोफिल एक प्रोडक्ट है। हाँ, हाँ। एंड स्नोफिल का प्रोडक्ट का सैशे है ना, हाँ। हम वाटर बॉटल में पानी के जब मिक्स करके लेके जाते हैं, not compulsorily as and when possible. And उसके साथ हमारा ये स्प्रे है, MI spray, हाँ। वो बहुत अच्छा है, क्योंकि vitiligo में white skin is very sensitive, brown color skin is not that sensitive. So धूप में जाएगा तो स्किन चल जाएगा, रेड कलर हो जाएगा। वो टाइम वो स्प्रे कर दिया तो immediate result. So I was using crystal, I mean, double strength, Snowfil, MI spray, I mean, double strength spray, and MI, even the cream I was using. And within 1 year, I was completely पूरा ठीक हो गया। हैं? 1 मंथ में। 1 year, 1 year. तो अभी दूसरी जगह पे ऐसे कुछ है? दाग, ऐसे कुछ भी, कुछ भी नहीं है। And not only that, what Crystal did me, what this Phytosense product did to me is much more than vitiligo. मेरा अभी शुगर नहीं है, मेरा फैमिली में डायबिटीज है, मेरे को डायबिटीज नहीं है, कोई नहीं है। And last 10 years, 10, 15 years, I have not experienced even a headache, flu, cough, fever, no hospitalization, nothing. Great, sir. So it is a wonderful product, but I used it in Thank you, Paul Singh San. Then promote. Don't use it as a testimony. आप vitiligo के बारे में मैं testimony बोल दिया, सब लोग vitiligo Tua chu laikol pa hi, chilou aneh a jal a hi ama hung dam ahi na. Kum sot tah pi ama hung hi, chi amai a hi ve leu chun amai jouse tikang tabang a koh lah lah ahilou le, tuisa kiboh khum a koh lah lah ho. Cho tabang amai a dimset na um ahi na. Tun ve leu chun ama hi, ama hi ve leu chun. Tua hi amai a imacha um talou hin, doctor mun thupi lai lai a jot, chuban le sum tampi ana sen ahivang a phatchomna hin, chuban aloi apai in, cho ahin seipeh phat a chilou hi nele chun, nang jong dampina hung nei nate, ati a hi, chuphat a, aloi apai in hung seipeh phat a ama hin chilou hi ahin neh a kona ama hin damtheina ahin mu ahi na, chong hi ama hin hoitah regular tah a neh hin, chong hi ama nikhat a khatvei le, nivei aneh loi um, bom ni aneh loi khat nikhat le, bom li aneh jong um ahi na. Hitabang a chu ama jong regular tah a ahin neh a, chua kona damtheina ahin mu ahi. Amai a, tua dak um jouse jong bei hita na, tabang chu ahi. Chilou phatchom dan hi, chilou hi, mi jouse, henge, ga ti eiho hi, genthei chaga te ahiuvin, genthei chaga te hina ban uva, dei banga lou le ai hung kichoh jou tu chong hi, ga ti na, mi tampi jong henge mantam vale ahilou iti ding henge, genthei te a dinga chu mantam hi jong, i damna dinga chu mantam mong le, cho hi course lhingset a i ga neh uva, damtheina i mu pau chu thupi hilou ham, ti ka seidoh nom in na. Min bon, kol le ai ahilou le jat jat in Meitei hon jong damthei, damna jong aman u hiuvin kol le ai vai hon jong damna aman u hi, hichun eimi hon, tam eimi hon jong, ani hon damthei, damna jong aman umin, chilou hi, lou phatah, lou hoitah ahi in na. Hiche hi, tahsan lou a le, nana try uva nana i khat thei uvin lai a phone number jong ka koi in. Chulai phone number hin ve uvin lang phone number a hin, ama hin nana kihoulimpi thei u hiuvin. Ama hin lou hi, phat seh a mu jing thei hin, lou hi nadei hun hun a jong, na in a jong, home delivery nan bolpeh thei, na in a jong nan peh thei hi, na hichun, chilou hi, adei um a le, chulai number jong ka koi in, hijeh chun lai number a hin na kicall na, na kihettopi leu chun, khuti le aman nan thahpeh jeng thei u hiuvin na. Chilou hi lou pha, lou hoi ahi in, hijeh chun nang jong ana try in lang, ana dampi le, ana dampi in. Hijeh chun, min bon, ipi ham, cancer ahilou le, ajat jat na neh uva min damtheina aman a le, ei jong i dampi ko, min dampi thei le, ei jong kidampi thei ani a, lou jeh a chu damtheina, taona thu ahi, jeh a chan ngai in, jeh a channa ban a chu thil hi i bol a le, dammo, kidam thei hi chun chu hin neo tin dampina nei chen u ti, thil phachom hi jeh a chu, na het ding uva, ka dei jeh a chu chi video kan sem e o. Ahijongle kipa um in, bul a pat a top chan a ina ngaipi u jouse chunga kipa thu avel vel in kan sei e. Ipi le, phat kit na chi, alou ani a hung dampi ho chu, interview kan bol thei jong kan kap, kan kihoupi a kan kihoupi ding ahi na hi nanga ha te ipi le tunia dingin video chu chan in chai tange, nabon un damsel tauvin. Okay.